aba anyarta ngalo kro anyarta kudinya esinyon akwarna yakro na ba khezisake alo toma alo mityangi moding yityangi alo moding alo mitokolongo alo mtomoding ya karikon ko langi tenga alo moding ara ngatuny kolongo ara karikone angitenga amoding ko kolongo alo toma tana ko petina angitenga yakazen ke chakarikok lo kerta ko lo emte alo meeting na angitenga moding abu kolonga po kupungar kange turum kupungaro ni ngatuny kotere ngatuny ngitarai ya karikone ajore analo modingangen na ko lo pungaro na abu telimop ngatunya tamari yonga e yange takalukuni ae yalalo gwa pana kadodek te yeni chata mararanga takan kakales teri koje paka buchana duya khales anangetana duya khales yamana khales de ro nyobong no lode apo nyanga tama khalezi ngide do abala yonga nkoni ae jokara nkoni ae kechilu abu ngatuny tama onyanga yonga hey temogono ngabro ngangede apana tobongo abongete jerena amani ko lara ngaurio ajere kana abu ajerena ki boykin abu aponyang abu na bara loidinyang erimuka ama abu ena pakin lokwaza wi angetaka khales hape ukales anteta zakartur yake ko mujun ke mujen nke mases hape ukaina kotere awar tamar babu e mu ko ngede ebe awar abongu ne te chakale je urien ken kona ai pungar ton be ponya ain arai ton ang turum ponya pungar je grrr wo choko ngatuny ngitakalu koni ae e perio ichetan ngitakalu koni kama gwa pana to kona to dolo e perio ngitante kon e perio ngitakalu koni ngai be khales ko to mano khalezi arwur ko lo nyokane to nyoturo bon keira po keira ni ajo na tamar be ay ko to mano ko lo po nyanga khalezi agogne bo keira ni ajo kon yena tamar no gaye hasu bagene no esu bagene khalez e nyamyo telemanga to telemanga de anerumur kamena kini angonga tunyu akudwanga ngitengluche apodo jegite remna tama gertara khalezi alota temoge ngatunyi kitemoge ngede khalezi kitemoge nakandam bengede aloto ngatunyi kangede epunguni khalezi epungarni atom anangeteni atom o itiokoi eziro bechera kazinkari ko ngajerezi wan to kona kilometini iyo ngae khade maren khade bata de mengena ngede ngale marengede be ngatunyale marengade yona bonga to mena boja kipiyar ya limior na piyera ato be ngatunyale marengeta ale marenga to nyongeta ka kwai ba pana janaro ba tanyitu yente maneza to mare kadgon ko zungolo ngezugo kodumam abu bocha khaleza ma bengezi bare ya kadgon ko gine to kanan ka de khalwa ngatunyu eruorozen ka ngatunyai nyaili ebundo de roto iko anigino to ngede luko agu ko anigino to kalwa ngatuny etome ka ngatuny ka khalez tania ngatuny etom beyai hey motur me khalezi ngezi chak pondor be ba khalez be le ma yon ke tak hanagele martu bo chang ke tak ko bat yonga netaka khalezungul yongulul di nyanga yekane no bulu ko ngakesungul telema khalez telema ke taka nyungul haburo ba tama halab nyanga ngakure ba gari be khare bortere ngede habitelema ngede ko ane ko to khalez dat marai mer lugunkan tamara habitelema ngede ke nagin yong de be ngede ko ni kui haburo ba cha khalez dat telema ngede ngul ko tere apega kan kapolo ko na ko to na boye to medan nyura abu telemang takangulu
hale maret ngetakalu habukale toloma krimok lo khapolo kodang nya ko suwan nya khale nya iris ni ko suwan nya moving ni khori ebir lo cholo to ngaka bangan be ebiri ka moving abukiri ka kina jerisi ona polo kona to kona kekere to ngani ngiri makangone modingi epungaro ngani ni kachonon anangetaina to maneni apoto ngoto ngatamaze kwa yale marre ngetaka akales eto ani eduar kinda ngoro na are khori ngeze bala hui yani aponta ngetaka angatunyu kalwa akales kukwani kin eleze lwa akales angake jana ngare eleze la ngatunyu eleze angake jana ngauman ekogneta alo aponata ekogneta neni hai abwe tome to pochoke khori akhong kama awo yomono madhuri ngai bere khaini ngezinga kurona khota tamarbe be gogini atele maringa takaya ngezinwa ambacha epiri ezae hai gogini ate mari khale zinga takaya belu khale zbocha lukale me kapelo lo ngora khoriye gogini na be potenge de lu nyanga yigulu kanga kiziruro zinga ngatunyai anga khalezi ai ko ikoto manaize tete kendero bochanga kuro kite mogit ngakuro la pitara ngari pok kite mogit ngakuro la pitara ngara zinga sko anga dakharin joka kite kangotunga yortalo ite mogno lo khalezi tamara changulunga khalezi lo ngatuny tamara changulu ngatuny tamara tokona iriam ngone logo toylo khalimetu bere koy nima samaze adang logo tola pulun lo yama yiziri mariam adang ne tangla pianguni kichika kuno skola ruait na iriam no torna apoto ngoto agbo yototo dol robong rangulu abukale roboki yakin kitorna jeredang nikatana cheler nikatala khachal nikata yole nikata khokhowaz nikata kunyup nikata les nikata ngadukwai ngikeny abukiri tudang sama baleza potro batanyo tun nyanyo na ana kanwan kwetene tokona jerna ngasuku walu ngatonyu dang mamutani jekite pege ngatu yokor bene wadio kae pir yezi wadio apoto tamazi hwe ikogini ngataka akaleze tamari benka ngatunywai motono apoto kubututa groetu wadio nete mogno kechunguto ngulla paliki nguto ali chengu aeroporto danga kutuka ngatuny hanangetena groetingna apato nguto alu chikajera kunyuk ajera lornye ajera ayole ajera ngadukwai apato kupungaro tanyo to epir iyo epiriae ibagito ngajere siopo ibagito ni ngatuny iyo ngakha ekoriae ngezi bagito ani kwazi tobuwa kana khalezi ngeta ko joko boyo la jokon erno ngor ego to gene to ngotunga yalla rozika na khotiri ngor nanya joko ngor asakata ngana to popogine boyo to atada ka ko bayo iko kwa to na ke chakaro to buna agine to na ke chakaro hato but e joko ngotunga luisi mozi to subanga kuruna ranga iteni joko ngoto lo no pop habu epirita ma ayongae ayya oni akhalezi akwarna na apodo ngitanga dang tortogis yenda bachezi kunyuka tamari ara kunyuku ara igilelo qoson ala to mangiteng detingez lakini ako unakeng yanga korona itu habuteli mok ngotunga tamari ko elu akhalezi lu abulukunya tokona hona hana kwarna nyawno te nyawjek telimok jeke ngarakna aswa ko tere yoda kukora gini yota na ngatunyuni ya nga wezwezine nyolo marte ngele ngatunyolo marte tanna munyuno ko hakwana tana nkel nyolo marte ke ngarakna aswa ke ganga aswa abu
e pirta ma e kwetenen hakwarna ananga akwara kriam lo kitongolo abukolo kunyukutanyu ni akhomwa nakola anyune ne ya khomwa teria ma khomwa toma e orori anere muni akhomwa toma e orori abute yana ta mar khalomana khomwa na e apedunia nga ya kama ngakurona abutos bak kunyuk alato marongna kuri alato me tolo kolongo e tekenre mkoyo abuteli mo ke jigata mar to kona e abunia an ke mamta an ke maragan won e kyari anga kan na kan kai na gna lom ali mo gni anga corona i ngotonga corona i teni je podongo to apodune ponere abuanga tunyu tama e sai kimya gidroboy kile no erartinga pro la range si chumto nga corona i chumto kizizau ata mar nyo chunun to ngotungane apone kitonyo uno khales iyo ngezeke kutuko ke ndisuwa lokutolo haya kaste teso angase akwaze kuzobetuwa telimo kanazo akuruna kuchunun to riyoswa abukale sama eko ngakuranga de aluka ngae ngezya ba katobwaken mamungache ngide luka magei eko kini angai malekezi mona ezen kacha luka luku erikazi kolong moyo ngide ngatu luchela lo erikazi ayong mama ngale lo khagungun ebebene khamun karikaza ngatakalu mere lukanye mamulu ko ang moyo luka pochoto kagertana zang bere lu erikaza akho gedango chaneni apo tungo tama miten woi to ko ngajeme yana ko kya wa ngajeme tana lo gibisi ay ko igogno ngakronai wa hapo ndamara khazio etom tame nyan mano ngakroi bazes ngede anga tunyu akwara bena peune khalezi ai abute peune kam abu anga poto kangezini anga tunyu ape uneteni anga tunyu abuka anga tunyu tama ngede akalezi ku yabuko longa tunyu telemu ngede akalezi yan magro ku bunto to rezo anga gro na khola pota daun yan magro ku bunto to rezo ane apoto agro ngona kelele ngatunyu kanini ane nyouni ekoso gwan tama ngagro daun na to kona arumori etom ane nyouni amazing tama ngagro daun na taka eto yata maisha ndo kona ngatu tamaisha ndo yana tama kecha mundo tomai kecha mundo kudu wanai kecha monete amazing yae yana bai beren chini ni japuni anika arai beren daun ya ramete tu akane apeya atabelahu abu apadongo to atamaze sasa kyala ros abu ekoritama na pia nangeni amozingi atamarita na telimukare abu amozingi tama ebiri abeye biri ai tenyo kare keke akare akani yoke iradio telimaki jimutonga ngakora tamadlo abulukunya lo angatu lo akales abu ebiri telimaka amozingi tama mozing ho ayo ngai woi to kara gure nate tanyuni ana we nyamatadan tantoko na kara gure abala pungarlo chere ai atamat ko pungare bir tanlo chere ana ngetolo chere ja atamar alumor to ato mana gibi lumoro kelilinga na gibi edara jerna china e ko nyale bir buro be bir ko chek ngara ngabronto tatach abu bir to ngabekto mana gibi tanna kwarna ye pritoma nakipino gona gitengon awa buna rea pachagane ngatunyu agaro etata mari lo akhalezi abu kunyuk keke akantama koe suwada ngutwalu chikulukiana kejana ngutungang kenagni alolomwa ebututu adia apa namara nakase kunyuk pangana kunyuk nakase kunyuk da telembere abu yang atunyi terdege kunyuka kongo te yana tamar koe man to kona ka banga ta chichi yang piginti na lupuyeni bala tamai apa nagna kunyuka lolo mabu kunyuka tenyo tama bale zai tazaka kina wadio kare chan dio teleng ni teleng wadio ke unoran bochi ala kagine dokole danga khamal ke zongo twani yana toloto bo dokole dange agro tananga lotunga ko gindo kona ko ponai tama ichatan balo teke balo titipulo
belo tutipulolem abunge sama mam e uriana ngolo kotere asagne de lokolo ngari mo ninge ze yake pan ane ngo itaka yanga tunyu te yeni elo mara apanda mara nyalo tama yege ngese jokote echele uni angole ngotonga dang mara bocha bo ere ditanga tunya konga mabala ba mondo kana duchi da ini be balata mai be na rumore to menga gro torumo ko subwani torumo amozingi ba duchi akwane ne balata mai me jana eta ba bangantu ang bere ikalo abro boy kunyo ko doka teri paga kapanya na koloke teri ang bochiro ko urori ya ki chak subagin nga keke jan katinga to kodang moyo ya ki kyon ya kugo bale za ya no ngakuro ka jaka jana kanuan na kolocha bubo gne ngakron ka jaka jaze ngakuro ale mazinga ran tinna ko khala ngila pionguni ella ngila piongulu ngwal ke zia danga jeme ya khalez ke garatanar khalez ya khob pateren kede kimya ke zia danga tunyo gorgorte akopo kono ngongina wonda esa ngo twa lwaran kar ko khali magane to ani teni izagate eskwai ai abeleze lwa bulukunyang lwa khalez abuye ko tama khongena kunyuk kinyaka pe ba yo kwai nyero rejo tama ngede abulukunyang lwa bulukunyang ngechulunyanga yo bulukanga kesi lwa khalez ngezuluka pelo lwa meriongora lukoriongora ani beru kori ani kile lo kile ngezuluka pel na beru ngezini ngor lwa ngatu nyanya ka ngul je kitetia changa gezina ka ngonyene pechuna na konyene khona ngeze balang telema ngatu ngede telema khalez luken lwa bulukunyang lwa khalez nyangona ai pe wo ngatu nyukama wuru ko tama apoko aporno ko mu apap apoko rete na ko malo mate de bunyu ko pukuchori ana anela ngri ako ma pungare jika pedalo portal bene alongoni anyu ninge apoko chori jika ma kajere ba ko ata jagunyu ko ngabro ete mo gider ibere be kilengini ibere be kilela la khatu bon ngakro ibere be kilingi lo sibi ngakro na iteni na ile rete alo gide ngol gile ko dang ko ngili khol di te busula ngirlu ko arai bere pas ko ngen kanguna atubi kaneni auri an rapport mo yenya gakse gorgorozi ngaren ke ngata mare nyoke tata meta